Jadi songon i ma di hamu amang boru nami dohot namboru nami. Di las ni rohamuna namboru, amang boru, hubereng hami di bagasan sadari on. Hami pe tong marlas ni roha. I ma na disirahon na manjalo pasupasu parmasaripeon anakmuna na tu hea nami, boru nami na tu hea. Asa anggiat ma tutu on anakhon, helangkon, borukhon, parumaenhon, na gabe hela sitiruon on, na gabe sumur las ni roha tu ho marsogot. Asa na gabe boi ho tangkap matua tu na matua ho marsogot on. Di haroro ni borungku, boru nami, di tonga ni bagasmuna, toho ma i marsogot on i, jala hamuna nian sian Tuhan i. Hepeng saur matua hamuna paihutihut pahompu. Dison do hami songon hata ni halak Batak, ulos pansangon. Asa anggiat ma tutu i pansangon ni na uli ma i di hamuna i, pansangon ni na denggan, tumpahon ni Amanta Debata tu joloan ni ari on. Antong dohonon nami ma songon hata ni situatua tu amang borungku dohot tu namborungku. Asa andor hatiti ninna ihutihut ni horbo, ihutihut ni lombu, andor halumpang ihutihut ni horbo. Hepeng saur matua ma hamuna paihutihut pahompu, sahat ma tu hamuna tu na marnini, sahat tu na marnono. Sian na amang boru, boru pe songon i pasahat hami ma ulos on tu hamuna, sahat ma na uli tu hamuna, sahat ma na denggan, tumpahon ni Amanta Debata, i ma di parroha ni boru nami tu tonga ni bagasmuna. Songon i ma hata sian hami, amang parmusik nami. Naeng pasahathon ulos pansangon ma hami tu lae nami, tu boru nami on. Naeng hamu jo, gondang ulos pansangon i. Asa tong tumangkas, asa pas songon hata ni simatua. Nang songon i nang tu borungku. Ate boru. Molo hubereng do hamuna ningku marbunga na bisa. Hutimbo do hamu sian hami. Molo angka di marsikola. Doktor. Jadi, Molo angka hata na so pasuan na dipasahat na di gereja, mungkin hatop do ra tu hamuna. Molo hata pe na sian hami on, godang hubaen hami, alani ulaonmuna sadari on, au hian disi do parjolo, songon na hurang do masuk di pikiranku. Jadi hami do na sai do, na tung do au i do. Alai pos rohanami. Sian dia ma hata ni Debata na gabe sipeopmuna tu joloan on. Na laho manabor-nabori parsaripeonmuna. Adong do na mandok selamat menempuh hidup baru i, molo tu pengantin baru. Daong. Selamat menempuh persoalan baru. Ndang na pakai tulang silintangan. Songon hela na ra hisa dari na tua-tua na laho sihadapanmuna. Sonari ma gabe dua. Kan ma gabe tamba dua. Songon inang tu boru, sada inang tu mama. Gabe dohot sian simatua. Alai pos do rohanami, molo di tingki hamu gomos hata ni Tuhan i, na boi do i nang sarohonmuna, na boi do i gabe keluarga sitiruon hamu marsogot. Jala i do nang sipangidoonnami tu Tuhan i, asa anggiat ma na gabe keluarga na bahagia hamu, keluarga sitiruon hamu tu joloan ni ari on. Adong ma so dohononnami songon hata ni situa-tua, asa tubuan laklak i na tubuan singkoru di dolok ni boru matua. Tubuan anak ma borungku dohot helangku. Tubuan boru, jala donganmuna ma antong i tangkas saur matua. Dison, hela, las ni rohamuna dohot hami marlas ni roha, diboan hami songon ulos. Ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Molo dibereng hamu di on, huroha hamu botohon i ulos, ndang sadia molo dilehon on. Alai diboan hami ma pasu-pasu ni Debata na laho sijaloonmuna tu ari marsogot on. I do na laho sipasahatonnami tu hamuna. Molo ulos on tinompa ni jolma do. Na mura do. Alai on ma ulos simbol di hita halak Batak. Ulos unang laho sioloi sipaingon. I do molo ulos. Jadi pos do rohanami i, na laho sarohonmuna di hami tu joloan ni ari on, na laho manganugahon solumuna, i ma solu rumah tanggamuna tu joloan ni ari on. Molo tung pe songon i hata sian hami pe dohonon. Sai ganjang ma pasu-pasu ni Tuhan tu hamuna. Di sian i ma pasahathon ulos on hami, asa sahat ma na di tu hamuna sahat na denggan, naeng marende inna dainang on tu hamuna. I ma sidohononnami songon na laho mangimpuli hatanami, mardongan mauliate. Tulang, saat ini kami resmi hewan. Ya, dari saat ini, tulang kami selalu, tulang-tulang akan selalu berada. Ya, aman, kita salah. Ya. Borungku hasian. Ingat dulu kasih waktu mau muslim itu ya. Saya mau ambil muslim. Kami buatkan simanangon. Semoga kau memuji ya Guru, almarhum bapakmu, dengan mamamu datang adik-adik semua. Kami sampaikan itu, semoga kami mendapatkan apa yang kami cita-citakan akan tercapai ke depannya. Mau apapun itu yang kami cari, kami yakin kami akan mendapatkannya. Jadi, pada saat ini, aku harus menyampaikan. Burju ma ho marsimatua, borungku. Dohot simatua doli. Kaulah yang paling terpilih mantunya. Asa tanda ho boru tamuna boru ni raja ho. Di pihak Sihotang, jangan buat malu kami. Abang-abangmu ini, mertua-mertua dengan kakakmu. Rame yang sayang melihat-melihat, ada tujuh mobil datang. Kami nggak bilang datang, kami lupa datang. Lihat semuanya datang. Yang borumu nggak ada, yang nggak datang. Aha laguna, Inang? Borhat ma da, Inang. Gabe, Inang. Mik, mik. Mik, mik. Karena pada hari ini, 21 Juni, tepatnya hari Sabtu, 21 Juni tahun 2025, Tuhan memberikan satu catatan terbaik untuk kalian. Dua cinta yang sudah dibina selama sekian tahun, Tuhan izinkan dipersatukan dalam pernikahan. Segala puji syukur untuk semua kebaikan Tuhan. Yang kedua, saya mengutip tadi ketika acara pernikahan, saya kutip dari Ibrani nomor 141, dikatakan, molo diramoti Jesus hamuna, ndang tarbahen so bulus do hamuna sasudi, atau Tuhanta i ma dongan adat. Ini adalah satu garansi dari Tuhan bahwa terjemahannya dalam bahasa Indonesia kira-kira, bila Tuhan menyertai kalian, segala sesuatunya, langkah kalian akan mulus berjalan. Artinya Tuhan memberikan satu garansi di mana kalian jalan. Yang berikutnya saya pesan, pertama, lihatlah sekian banyak orang-orang yang mencintai kita, turut bergembira ketika Tuhan mengizinkan kalian berdua dipersatukan dalam satu rumah tangga. Artinya, semua lagu sudah dinyanyikan, kidung jemaat, kemudian doa, kemudian segala nasihat, semua sudah disampaikan kepada pemberkatan pernikahan kalian. Kami berharap itu menjadi benteng bagi rumah tangga kalian yang tidak akan terjadi perselisihan, pertikaian. Hormati kedua orang tua dan perlakukan sama seperti orang tua sendiri. Tentu akan bertambah saudara-saudara setelah pernikahan ini. Saya berharap itu pun harus diartikan menjadi satu keluarga yang besar yang secara keseluruhan akan mendukung pemberkatan kalian. Lalu yang ketiga, kami dari keluarga besar secara khusus untuk Ito Togu satu. Mohon maaf. Jangan saya siapkan semua pesannya, sudah diberikan oleh Bapak Uda. Makanya, Bapak, dan saya berpesan kepada yang sekali-sekali nanti politik, Bapak, berbuat yang baik untuk saya. Saya percaya latar belakang pendidikan yang ada pada kalian tentu akan semakin lebih rasional dalam menjalani rumah tangga ini. Tuhan senantiasa memberkati perjalanan rumah tangga kalian. Demikian, tua amangboru, tua amangboru, sehat-sehat mate. Las ma roha ni amangboru dohot namboru. Hubege informasi, on ma terakhir songon pangkoliana, ai on ma hape terakhir. Lam tu sehat ma amangboru dohot namboru, sukacita akan bertambah-tambah sejak hari ini untuk keluarga besar Sihotang. Songon i ma jo hata sian hami. Permisi, hamu ma jo hombar. Gabe amang raja. Di sini aku akan mengajak perilaku yang baik. Mandang hera. Kami yakin percaya karena sudah si ataupun kasih mandang hera, sudah mau memang tu paholasan, mau tu lawan ni kami mah jadi keren namanya. Kami yakin percaya hal yang baik. Nggak pernah yang nggak baik kami lakukan. Mungkin kamu bawa ini ke kantor, ya kan? Bawa ke kantor. Saat dipakai ini marolas, enak banget. Ada orang ketemu, nggak nyamannya, berdua di sana. Ya, baru ingat, ya. Saat ini, ini kasih. Amangboru nami, di sana hami, kepala desa nami, Tambunan Silaban. Ima, terima kasih doa hita, ima mangudurhon kota. Dibalas itu Tuhan, ima manjalo, Ima itu. Di hamu, lae nami, kita ulang, inilah keluarga kita semua. Dua kali keluarga, semoga rumah tangga kalian rukun ke depan. Di huma ho, tarida ho boru ni raja, boru ni. Asa sonang rohanami, keluarga bapak dan mama. Asa bertambah las ni roha di hami keluarga. Nang di ho nangkin ate. Bah, tinggal mati di dalam hita na keluarga. Di dua kali hami keluarga. Angka situatua, molo adong ulaon nami, hingkat ma mangulahon ulaon nami, nang songon i di hamu. Asa bertambah hamu di ulaon nami. Nang songon i di hamu na situatua, di buat anak, di buat cucu. Di buat anak, di buat boru, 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 boru. baen inang, gogo baen inang. Jonok baen inang. Baen ma musik i, Inang. Sambung hamu ma lagu na nangkiningan i. Lanjut ma, lanjut. Musik. Songon i ma di namboru, amangboru, di hela niba, di boru niba. Di sini ada ulos titipan dari Pekanbaru. Karena orang tua tidak bisa ikut, titipkan ulosnya. Ada 20 lembar, 25 lembar. Doa mereka, semoga keluarga yang baru terbina menjadi keluarga yang berbahagia dan keluarga yang bahagia. Itulah doa permohonan dari semua yang mengirim ulos ini. Kiranya doa seluruh yang hadir dan yang mengirim didengar Tuhan dan kalian diberkati. Terimalah ulos ini dengan penuh sukacita dan senang hati. Telepon si Tommy, si Tommy Sarok. Telepon si Tommy. Telepon si Tommy Sarok. Naeng pasahathon ulos on ma hami tu boru nami on. Asa baen hamu do ulos na holong paruli. Mauliate ma di angka pungkung dohot borutamuna, di hami angka hulahulamuna, dison las rohanami di angka gokhonmuna i. I do umbahen na marniang ni langka hami laho mangadopi angka gokhonmuna i. Jadi tangkas ma i tutu, i ma di na manjalo pamasumasuon berenami sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona. Jadi pangidoanta, sasada tangiang ma hita tu Tuhanta, asa anggiat songon sangkap ni berenami, i ma di na mambuka keluarga na baru, anggiat ditolopi Tuhan, anggiat dipasupasu Tuhan, gabe rumah tangga na berbahagia tu joloan ni ari on. Jala dison nunga ro hami, i ma sian saluhut horong ni hulahula. Sidohononnami na pola berjak sidohononnami. Huboto hami do tangkas. Nangkin nunga didokkon tambuna, hamu molo di pengalaman ra nunga umganjang hudalani hami. Alai molo di pendidikan dohot di pangantusion, jala bertitel dokter do hamu, pos rohanami, yakin do hami. Artina, ndang pe seterang-terangna hudokkon hami angka hatamuna na denggan, boi do nunga dipaheba hamu di bagasan rohamuna. Pos rohanami tu berenami, pos rohanami berenami boru dohot berenami baoa, pos rohanami di sangkapmuna di sadari on, naung di ari na tio on, nunga las rohanta, diparros rohanta angka sangkapta, di naung saut hamu marsangkap, mardongan saripe, marhite pasupasu ni naposona di bagas joro ni Tuhan i. Jadi tangiangnami tu hamuna berenami, anggiat ma tutu dipasupasu Tuhan hamu di pardalanan ni rumah tanggamuna tu joloan on. Sai dipatorus Tuhan ma angka sangkap ni rohamuna. Songon hata situatua ma dohononnami. Tubu ma tapisu di toru ni bona ni pinasa. Tubu ma di hamu anak na pisu dohot boru so ada parak. Asa hupaduahali Ciptaan ni manusia do i, sibaenon ni jolma do i, karya ni manusia do i. Ulos holan mangulosi badanmuna do. Anggo mangulosi tondimuna, Debata do mangulosi tondimuna. On ma songon dalan ni tangiang sian hami, angka hulahulamuna, angka tulangmuna, angka ompungmuna. On ma dalan ni tangiangnami, anggiat di angka pitanami tu Debata, anggiat dipatulus. Sahat ma tutu angka na uli, sahat ma tutu angka na denggan tu joloan ni ari on. Ibana na mambuka keluarga na imbaru hamu, asa anggiat tiur-tiur ma langkamuna tu joloan ni ari on. Asa dohonon ma dohot songon hata situatua. Tangki jala walang, garingan jala garegan. Tubuan anak ma hamu, partahi jala ulubalang, tuan boru, paras jala pareme. Jadi, dison naeng pasahat ulos ma hami, ulos na ganjang sitorop gaju. Songon goar na manena, ganjang ma umurmuna tu joloan on, torop ma angka pinomparmuna tu angka tu joloan on. I ma sidohononnami, jadi tu angka parmusiknami, asa sai ulos. Sai Andorang so dipasahat hamu angka tulang, jala di tangiangmuna, muna songon guru na di ulos. Adong pangidoan nami songon i tulang. Di hamuna saluhutna hula-hula nami tulang nami. Molo dung simbulan on dipasahat hamuna ulos tu boru nami dohot tu hela nami. Hot ma jo angka tulang di pangidoan nami di ingananmuna. I ma jo songon pangidoan nami. Antong tu parmusik nami, asa ulos on, baen hamu ma musik na hombar musik. Jadi songon i ma hubereng nami, on ma songon ulos sian hami tulang on. On ma songon dalan tangiang nami. Unang tabereng alani ulina, ala ni ganjangna, songon na hudok nangkin do anggo ulos parhidian nami, i ma songon pangidoan nami tu Tuhan, pangidoan nami laho mangidohon tu Amanta Debata, asa sahat angka tangiang nami, sahat angka na uli na denggan di bulanan on tu hamuna. Jala huboto hami do tangkas, nang pe so tangkas didapot hami na di bona pasogit on, i ma di Kecamatan Panjaitan. Molo pe di tingki na mangihut, huboto hami do na di parserahan on. Molo pe di angka tingki na mangihut, di angka las ni roha, molo di tingki mulak hamu ro tu huta on, asa ingot hamu, adong do hami tulangmuna di Panjaitan on. Torop do hami angka tulangmuna di Panjaitan on. Dos do, las sia do hami. Martamba-tamba angka las roha nami, angka tulangmuna, tarlumobi ma pomparan ni Simatupang na adong di Kecamatan Panjaitan on. Jadi, tampula ganjang do i dohononku, songon hata situatua ma dohonon nami, laho pasahathon, i ma songon ulos dalan ni tangiang nami. Dangka ni arian ma na peak di tonga bona. Badanmuna so jadi sirang, tondimuna ma tongtong marsigomgoman. Sahat-sahat ni solu ma i, sahat ma tu labuan. Sahat ma hamu di parngoluan, jala tongtong didongani Tuhan. Hata nami, asa damang ma musik na hombar. Asa hupangke hami do songon alamanmuna on, songon ala pasangaphon si raja ni hulahula nami on, hami raja ni amangboru. I ma jo songon boaboa nami tu hamuna marga Sihombing Martonggo Maliari. Jadi mauliate ma tutu hamu, mauliate ma nami parpunguanta di bagasan partingkian on. Raja nami, raja ni tulang, tung hupangkilalahon hami denggan ni basamuna, denggan ni holongmuna na margellengkon hami. Marloja-loja hamu tong na sintong ni bagasmuna, tung mandapothon tongtong dalan nami. I ma tutu mangarap pasu-pasu na marsaritehon boru nami tu hela nami sian bagas ni joro ni Tuhan i marhite-hite naposona. Ro do hamu marnyangi angka hatulangan, ndang tarpalumsani angka tulang i, angka hatulangan i, angka burju ni rohamuna i dohot holong ni rohamuna i, ndang lam mambahen hata pasu-pasu tu angka pargellengonmuna, tarlumobi ma tu beremuna on. Di sian angka tulang, angka nantulang, saluhutna ma hamuna hulahula nami na hupatongkon hami. Adong hata ni na matua mandok, ndang suda inna pudun nang pe so sangkot jadi badia, ndang suda inna ale dohot uhum na laos padomuan nami nang pe so sadia. Di sian angka raja nami, raja ni tulang, angka nantulang, naeng ro ma nian hami marsomba tu hamuna, sampulu jari-jari, pasampulu sadahon undukna dohot simanjujung. Na laho do hamuna angka si raja ni tulang nami, molo tung pe angka raja ni tulang, songon i do na boi tarpatupa hami, na laho songon palas ni rohamuna, so tung mamanari angka badanmuna. Sian dia tutu na dere on, ditambai Tuhan di hami saluhutna angka pamoruon on, songon na nian angka pasu-pasu. Asa boi misalna sian dia hami, na laho pasangaphon nami muse tu joloan ni ari on. I ma jo songon pangidoan nami. Amang parmusik nami. Naeng ro ma hami marsomba tu jolo ni hulahula nami. Naeng ro ma jo hita marsomba i. Gabe ma angka tulang. Disi nami hamu parmusik nami. Di partingkian nami jo. Di parapat do hamu panatapan. Ala nunga simpul hamu marsisolsol tu hulahula nami. Baen hamu ma gondang sitio-tio. Laos baen hamu ma tu gondang hasahatan. Jadi songon i, amangboru. Ulos parmaranggoon na hupasahat hami annon tu hamuna. Maminta sitorbilangan, sitorpanak dohot boru ma hamu di pudian ni ari on. Andorang so hupasahat hami, nangkin di haroro nami di mataniari ajar, hupasahat hami tu hamuna boras pir, asa tubu ma di hamuna songon na nidok ni angka natuatua. Pir harajaon piding, momo harajaon tondi. Horas ma di hamu tondi maringan, jala pir ma di hamu tondi manogu. Iya.